prologue, le conte de la lumière. On raconte qu'il existe parfois des histoires si extraordinaires qu'elles ressemblent à des contes, et pourtant, celle-ci est vraie. Le médecin les regarda longuement, ses yeux se remplirent de larmes. Il s'approcha, les prit dans ses bras, puis les conduisit dans son bureau. Là, dans le silence, il leur raconta ce que seul le destin connaissait. Comment une jeune femme avait retrouvé la lumière et comment un homme avait choisi la nuit pour qu'elle voie enfin le soleil. Puis, il posa doucement sa main sur son épaule et dit simplement: c'est lui, celui qui t'a offert la lumière. Il se souvient encore, il ne peut oublier le magnifique ange qu'il venait de croiser, allongé sur la pente, appuyé de côté. Ses cheveux de blond d'or brillaient de pureté. Son visage divin faisait face au soleil. Ses paupières fermées comme un double coquille cachaient la vive lumière de ses yeux endormis. Il restait pétrifié devant cette déesse, une statue vivante d'une grâce de princesse. La brise du vent dessinait ses fins contours comme la victoire de Samothrace de nos jours. Une immense beauté qui provoquait l'émoi, un respect infini s'emparait de son choix. Il enviait les peintres qui ont ce grand pouvoir de fixer sur la toile un si beau morceau d'histoire. Eux seuls auraient pu, dans les couleurs et l'éclat, peindre cette belle fille qui vers le ciel regardait, plongée dans le silence, immobile et sereine. Elle devint pour son cœur une reine lointaine. C'était le grand destin écrit sur le chemin, mais il ne savait pas ce que serait demain. Sur la toile de sa mémoire, son image était tracée, un cadre précieux que le temps ne peut effacer. Elle ne s'est pas retournée pour voir son regard, mais elle sentit sa présence un peu plus tard. Elle se redressa soudain comme un Bouddha assis, au moment où il s'approcha, le cœur conquis, pour admirer ses yeux qu'il croyait d'un bleu marin. La belle fille tressaillit sur le vert chemin. Tournant son beau visage, elle montra sa terreur, et lui, craignant de déranger, s'arrêta sans ferveur. Le temps s'est arrêté au milieu de ce parc, quand elle s'est levée droit, tendant son arc, secouant ses cheveux comme un coursier sauvage. Elle galopa sur la pente pour fuir son sillage. Mais alors qu'elle courait pour s'éloigner de lui, elle glissa lourdement, tombant sous la pluie.
Comme s'il volait, il arriva près d'elle, lui tendit une main humaine et fraternelle. Il lui demanda tout bas si elle allait bien, mais elle resta muette, ne disant plus rien, craignant de l'avoir troublée par sa seule présence. Il la regarda souffrir au milieu du silence, se revant à demi sur un genou posé. Elle cacha son visage dans ses bras repliés. Un ange tombé des cieux sur cette pauvre terre, qui cache ses traits sacrés dans un grand mystère. C'est alors que le calme du parc s'est brisé, quand son âme blessée s'est mise à hurler. Maudissant son destin, elle cria sa fureur, insultant la fortune au fond de sa douleur. Au destin aveugle, sorcière pleine de haine, misérable maudite, pourquoi tant de peine? Dit-elle avec une rage immense et déchirante, avant que les larmes ne coulent impuissantes. Cachant ses yeux troublés au creux de ses deux mains, elle retomba dans le silence de son triste chemin. L'homme, plein de questions, cherchait à comprendre si sa colère venait d'une honte à s'y méprendre. Pensait-elle à sa chute, au fait qu'il l'avait vue? Cette simple pensée l'a soudain convaincue. Une idée magnifique traversa son esprit, pour chasser la tristesse, inventer un abri. Il posa un genou à terre tout comme elle, et utilisa l'humour comme une arme rebelle. Il lui proposa alors, s'il y avait accord, de lui donner des larmes, puisqu'elle en avait encore. Un peu de sa douleur, 2 kilos de tristesse, lui dit-il en souriant avec une grande tendresse. La fille malheureuse ne put pas résister, et de petits rires étouffés se mirent à résonner. Le climat changea vite, brisant le froid d'hiver, quand il continua ses blagues face à l'univers. Le rire étouffé éclata, brisant le grand froid. Le climat changea soudain, elle reprit sa foi. Il continua ses blagues, racontant sans façon ce que son médecin lui prescrivait comme leçon. Prendre de la douleur et des larmes avant le repas, chaque jour de la vie, car cela fait du bien ici-bas. Elle sourit tendrement, la glace s'est brisée, et quand il se pencha pour son regard croisé, puisque c'est par les yeux que tout commence toujours, il vit que les siens étaient vides d'amour. Il ressentit un froid, elle semblait gelée, tandis que dans ses bras, il l'avait serrée.
senti s'abandonner comme un enfant à sa mère. Le miracle naissait en face de la misère. Ce que signifie le destin, la fatalité d'une vie. Quiconque veut le savoir le comprendra sans bruit. Aveugle était le destin, ragle était sa voix. Il ne pouvait plus l'endurer sous son toit. Et finalement, qui aurait pu faire ce choix de devenir elle-même une minute, une fois? Alors qu'il la tenait, il ferma ses paupières, les scellant fortement sous une ombre altière. Son cœur battait si fort quand le noir absolu cassa toute lumière comme un fleuve mordu. Il resta immobile pendant quelques instants, essayant d'imaginer le cours du temps. S'il ne pouvait jamais rouvrir ses propres yeux et ne plus jamais voir ce qu'il aimait le mieux. Quel est donc ce destin, ce karma d'autrefois, plus brillant que le soleil, bientôt on le verra. Avant que l'amour ne s'envole, que l'ego devienne don, la belle fille qu'il aima comme un rayon. Il vit qu'elle détestait le monde entier, une rage concentrée qu'elle ne pouvait oublier. Tout lui semblait si noir dans son obscurité. Son âme était blessée par cette fatalité. Pourtant ils vécurent ensemble, simplement et d'amour. De sa voix si sereine, il calmait ses jours. À partir de ce jour, je ne veux plus te voir pleurer. Tout ce que tu désires, tu peux me le demander. C'était comme si c'était hier qu'il lui disait tout bas: quand tu souris, la terre brise sous tes pas. Je ne veux qu'une faveur, ma douce bien-aimée. Ressens notre grand amour, oublie ta liberté. Que tu ne vois pas le monde ne change rien pour moi, puisque tu as du prix, souris sous mon toit. Et confiance en moi, ne crains pas l'avenir, je serai ton guide pour ne plus te voir souffrir. C'était comme si c'était hier. Il n'oublie pas le vœu, tout ce qu'elle avait dit, si elle retrouvait ses yeux. Elle avait tant rêvé, elle voulait tellement l'épouser pour la vie, sceller ce serment. On aurait dit que les parcs de beau tout à côté, leur destin réuni avait enfin écouté. Elles tissèrent le scénario sur le métier de la vie, après avoir préparé un voile sans couleur et gris. Le jour même où ils prirent ce grand rendez-vous à la clinique sombre, marchant parmi les fous, il vint avec elle, mais
garda le secret qu'il était le donneur, son jour le plus parfait. Après l'avoir regardé doucement et embrassé sur ses yeux qui devaient plus tard s'éveiller comme des mers bleues qu'elle verrait solitaires dans un miroir fidèle loin de la misère, contempler cette beauté qu'elle n'avait jamais vue rendre le monde fou sous son corps absolu, profiter de la vie et pouvoir tout admirer. Il y pensa un instant avant de s'effacer. Le médecin mit ses gants et la blessure saigna. Il lui prit son regard et le noir commença. Les parcs étaient près de nous dans cette clinique-là. À 2 chambres de distance, mon amour, tu étais là. Cela ressemble bien à un conte de fées, mais l'histoire ne va pas ici s'arrêter. Après quelques jours, il a enfin senti ce que ressent un aveugle au creux de sa nuit. Quand son parfum divin est venu de tout près, le souffle de ton corps comme une brise de paix, il frissonna pensant que tu le regardais. Il t'appelle, espère que son jour renaîtrait. Alors qu'il attendait que tu viennes vers lui et que tu répondes enfin au milieu de la nuit. Avec sa blanche canne, il commence à marcher. Ton doux parfum l'aide à se diriger. Elle ne m'a pas reconnu, pense-t-il en secret, cherchant une excuse pour ce qu'elle faisait. Elle ne m'a jamais vu ou n'a pas entendu. Ma voix a bien changé dans mon âme perdue. Quand il court vers elle pour la rejoindre enfin, comme s'il volait, il trébuche en chemin. On aurait dit que la canne glissait sur le sol. L'aveugle la suit dans son douloureux vol. Tout s'est inversé. Il est étendu à terre, s'approchant d'elle qu'il connaît par son mystère. Elle baissa les yeux, ne pouvant plus lutter, et se souvint du jour où elle l'avait rencontré. Il sent qu'elle le regarde fixement aujourd'hui, mais elle ne se penche pas pour rompre l'ennui. Elle ne l'embrasse pas, elle refuse de parler et le blesse cruellement par sa froide lâcheté. Il prit seul sa canne et se leva bien droit quand elle vit ses yeux et son regard sans joie. On aurait dit qu'elle avait peur de se
destin, ne sachant pas comment vivent les aveugles soudain. Avant de lui dire qu'il était vraiment, sans que le donneur ne parle de son serment, il lui demande comment est le vaste univers et tout ce qu'elle n'avait jamais vu en hiver. Quand elle alla au miroir voir sa propre beauté, s'est-elle souvenue de celui qui l'avait adorée. Il lui rappela des souvenirs et un vieux mot, sans dire qu'il était le donneur de ce cadeau. Il lui demanda seulement si sa promesse tenait, tout ce qu'elle avait dit quand elle s'ennuyait. Maintenant qu'elle avait retrouvé la lumière, voulait-elle l'épouser et briser sa misère? Quand elle revient, elle, et que son mal commença, elle se mit à dire des mots pointus comme des clous. Là, sa langue s'est déchaînée en un long monologue, comme le fiel de son âme, une noire épilogue. N'as-tu pas de honte, ô sinistre vaurien, de me dire que tu m'aimes et que tu me veux du bien? Tu ne m'as pas dit la vérité sur ton sort, tu ne t'es pas bien comporté envers mon corps. Tu me l'as caché, misérable menteur, que tu étais aveugle et sans aucune splendeur. Tu me l'as caché, vaurien, sans aucune pitié. N'as-tu pas de honte de m'avoir trompé? Je n'attendais pas que tu profites de moi. Tu ne m'as pas dit que tu vivais sans joie. Tu m'as bien trompé, crie-t-elle avec ferveur. Tu jouais le bon rôle pour toucher mon cœur. Tu me vendais des contes de fées, de lueurs, alors que je t'imaginais comme un grand seigneur, comme un Dieu vivant au milieu de la terre, avec tes grands yeux bleus comme la mer entière. Tu as essayé de me piéger cruellement. Je ne l'avais pas imaginé un seul moment. Maintenant je vois la vérité sur ton sort, que tu es un aveugle dépourvu de tout l'or. Mais tu ne dis rien, misérable, ton silence est aveu. Je te demande encore, pourquoi ce jeu, pourquoi ce feu? Il ne trouve aucun mot, rien pour se défendre.
aucune accusation, aucune façon de s'y rendre. Qui peut bien éviter le destin qui nous lie? Personne ne le peut, c'est la loi de la vie. Il demande un papier, une ultime faveur, étrit de mots pour apaiser sa douleur. Mes yeux chéris, tes propres yeux, aime-les tous les deux. Que jamais les larmes ne coulent, mon amour. Adieu. Peut-être pas. Comme un conte de fées magiques qui se termine en beauté. Le médecin écoute leur histoire, les yeux embués de larmes. S'approchant aussitôt d'eux, il les prend dans ses bras et les conduit dans son bureau pour leur parler d'amour. Il leur explique alors les faits dans les moindres détails, révélant enfin l'identité de celui qui a donné sa lumière. La vérité éclate sur la façon dont le miracle s'est produit, pour qu'elle puisse aujourd'hui retrouver la vue. Le médecin désigne l'homme assis à ses côtés, lui frappant doucement l'épaule, et avoue sans retenue toute l'admiration qu'il lui porte. Puis, s'adressant à elle avant de s'effacer, il s'éloigne pour les rapprocher, laissant la parole à l'amour. C'est alors que tout bascula. Avant même qu'elle ne l'enlace, la jeune femme s'effondre, prise de violents sanglots. Sordide réalité, elle tressaille sous le poids de sa culpabilité. Les souvenirs défilent à présent, comme les images d'une bande-annonce, dans l'amphithéâtre de son esprit, pour la juger cruellement, son comportement infâme et ses paroles acérées ressurgissent. Elle se souvient, consumée par la honte, cherchant la rédemption. Elle se jette sur ses mains, les serrant et les embrassant sans fin, les mains de celui puis sacrifia ce qu'aucun homme n'aurait donné sur terre. Éclatant de nouveau en larmes, elle balbutie un pardon. Une fois, deux fois, trois fois. Et continue encore. Et encore. C'est alors qu'il tourne son visage vers elle, empreint d'une tendresse infinie, lui souriant doucement. Il murmure : « Ce n'est pas grave. » L'amour pardonne toujours, il comprend la faiblesse des autres. Il ne garde aucune rancune, balayant le mal d'un simple geste. Dit-il en souriant, tandis que ses traits s'illuminent de lumière. Rassurée par ces mots, elle lui parle alors avec passion, lui demandant si sa proposition tient toujours. Si son vœu le plus cher est encore de faire route ensemble, devenir sa femme, comme il le lui avait dit un instant plus tôt. Devenir sa femme, si elle acceptait de l'épouser. Devenir sa femme. Car c'est lui qu'elle veut épouser pour l'éternité. Le critique examine cette œuvre d'un œil averti et profond.
où l'auteur dessine les contours d'une tragédie du monde. Il y voit une plume qui frôle les limites de l'antique destin, soutenant un drame où le sacrifice absolu devient divin. Au départ, le poète élève la beauté comme une sainte vision, évoquant Samothrace et ses mystères avec une immense dévotion. La révélation de la cécité change ce calme idyllique en un profond voyage, un drame humain et métaphysique. L'auteur note que le héros, guidé par un amour désintéressé, choisit d'offrir ses propres yeux pour que le jour puisse commencer. Le point culminant de la tragédie se joue après l'opération, quand l'ignorance de la jeune fille provoque sa terrible destruction. Sa langue acérée se déchaîne, injuste et pleine de colère, croyant avoir été trompée par un aveugle sans lumière. Le critique souligne ici la puissance de cette ironie tragique, où elle insulte l'homme même qui rend son destin magnifique. Cependant, le dénouement apporte enfin la sainte purification, par l'intervention du médecin qui change toute l'action. L'insolence se transforme alors en de profonds et longs sanglots, et l'amour du héros triomphe enfin de tous les anciens maux. Cette œuvre reste un hymne pur au pardon et à la rédemption.